Hello, welcome to the Siang Talks. Silo ngo ngokke nyanyi, anyik kadung, Solung Rao no dudung, bínyik ekum no adung, bínyik legi legang ateke ingkitat kipem. Nyanyi nonyik amena ingkue? Ngokke apang Bertin, ngokke atil Bertin. Ngonyi opum suname. Nonyik ane abu amena ingkue? Ane abu amena abu Paral, ane Oteng. Oteng. Ane de ingko open kuituan? Lego. Lego ai? Lego ko. Oh, dan nonyik obo hunam, nonyik obo hunam ingko biro kadun, biro gurme kadun, aru? Obo sunam. Kadung. Obo hunam ingko. Abu yang sikai ah. Atel ko dudung. Agu sikai ah. Abungan atel ko kadun hupak. Abungan kom siin kai. Ngonyi oiyalo ma. Oh. Deke bila otil atil amun gedung ah. Apeng amun gedung. Ingko oi okyang ena. Ane abu mingmo ka suma ngonyi. Abu dugurug lohikai ah. Dan nonyik odo do taron melam na nonyim oton ma taron kerape oton? Taron melam. Taron melam lon. 58. 58 lon nonyim oton ai? Oh, acha. Dan nonyik punmege ingkue? Nonyik punmege ingko Jongkeng. Jongkeng ai? Oh. Acha, delo nonyi tu opum hunam ai? Opum hunam. De nonyi kerape opum hunam katon? Padam telo. Opum hunam katone ka mane kinyimang. Atel ko katuai ido kom akone sikai ah. Ngonyi opum hunam, ngonyi keraya lu me ila, ngonyi ingko mang. Obo kana ko teka mang ai, odua me. Ana anyi potom ko ike katon. Ngoluke telo tu, ngoluke lo tu, bojerum nyodu tu, opum hunam em. Silo melo made opum hunam meli ikane. Aran kamil donyo suye. Donyo suye opum. Opum ope. Oge ye kuem la. Ngonyi ja anyi kon katon e. Aranem kom. Dekepe engko ngoluk Adi ne melo kono dekepe iton. Dekepe ike iton kerang onamem. Opum hunam ka. Engko pe ila. De engko rok putake bomala tungol tu upa kadung engko kita dadunam rok putake perok serok ila boma bidung ai. Boma bidung. Obo kanem. Yem noluke delo nonyike de petom anyi petom kona kangaton ai. Ana anyi petom ko. Kana. Dem tu pobidu tu, eranga. Eranga pobidu. Bunyi petom pobina nonyi nyon nama aran kangamang, obo kangamang emla. Pobito ai. De na doing ya. Delo nonyi engkolo ila school pori langkam nonyi bori babu tom ketuan. Tom ketuai babu aba abom la ituai. 2006 ko ah, duara em don ada ah. 2000. 2000 bul abom la ituai. De ido ngonyi abu anyi de pori mape kami mana pori mang pori geling itu anana. Kodung em. Ido kom pori momang erang ah. Deke pena. Dan nonyi engko sirum abu de pori naga kakayan. Ngolu sirum abu de pori na kato. I dongan perme, bulu pori toda. Mama, miloko mama mime, ana mime. Ana mime dena. Mimum, noluk pori. Mimum dena, de atel. Oh. Porin kamang, porin. Dem te ngoluk dolung tu, rik sering mang em lan nyil kalana. Mime pori lem la. Rik sering mang deke bila em lan lukaton e. Oh, acha, acha. Dem ngolu te aro anyi to kutu ah. Aro pen mime de tu ari ila dosu pen ne mula. Deke bilan ngolu. Miri lo kom gok sudun, pau tene bom dumpe uko alag lom. Bom sudung am ngolu gok dun. Gok sudun agi ina mem na. Acha, delo engko nonyik dekep ila irong em nonyi anyong ko mimum la dekela ito dekelo iru rame melo kono nolu engko padam telo raseng kato ai. Raseng kato aba. Ngoluke to raseng getil sirum sirum ngoluke to sipe sipe kahudu tu. Pertin raseng kahula dolu dolu ngerase raseng kahuto. Delo tu ngol senam alo lalop sesutuan nana. Angong boje ngolurang pertin ui nganyingat pe ngoni sirum rang e. Ngoni angong e ila ngol aba. Yenam tabung em ngol purti pen ye saton e. Delo akap engko rase lo kape engko ke nokin angong kadung nudung ai ai. De nokin angong de kape idun. Nokin angong de hupak ngoluk iri pak e. Nokin angong de ingkuem na gediam na ingkodun. Nogin kodun mi merasengem, miloko ngoluk sirum na. Ipala, Simon Abila, ingko ekuem. Pume ekuem. Sirum de mana, ami dolung em made ngol sirum, sebo hudun. Age ke dolu pertin no isu mana na. Nol pertin no imel borang em idung, nama ngol perme em idung. Borang em ito. Boral ito. Kaelo. Boral ila ngolum nogin epum. Nogin epum hikep epum pe idung aya. Ilau ke sana. Dekem aba ngolu du pilngo ake. Musuk lo jo. Musuk lo jo bila pumeyem. Delok ke todel dem bulu donatena dolu de parti de bul ingkodung. Simon adbidungku. Ingat pe pundoro bis pe adbidungku. Deke pernah ngoluke itu ituan. De ingko pume amang ama apoton naton na rasel gubom no. Polo angom ko. De ngol ingko. Angong. Mi merase nge ingko apongkak lagam ingko uli du nana. Lagi akke kai, lagi punyi kai em han bohula. Ilan itone. Dekep irong em na, pume yekuem na, Simon ab kiruk ruk la. Simon ab bidungkun. Oh, nolo bulu ablangkul bidungku. Aba, si lamalo deke kaimang. Hi lamalo, ngoluk irie. Ngoluk mela menong ina, ngong ina kaimang. Ani yang ito. Ito na ya? Ngolum ani ya hitun mun gana na. Dana iri, iri, iri kan. Acha, delo miri ponung am Solung lo lune lo na iduna, mini, anda parti kan raseng amar modungan ai. Raseng amar ponu nudun. Ponu nudun mai. Ponu nu ya mai nolo yo rara lo kan ulen dun ma, yuma ada lo kan ulen dungan. Yo, yo raja dung ah. Abalu yem ingko dung. 10 baji long nulen dung. Abalu yem. Bedang enyem long elong idung. Nah, hupak tu 10 baji, 11 baji lo mare hiyum mare idun eh. De melo kon nol kapekísa iton. Dem panu kok dung ai. Ngol panu kok dung. Nol tu dalo time gori kamatu ai. Gori kamatu. De gori kamatu. Idokom, gori kamatu ngol palong madi ireg yang. Idokom madung. Miri abang lupa nama kadu dem ludan tete dunana. Abang kadu tu ah. Dan dolo mana nolok ponung nulen pem ye mana apim dorong em ya anyong ko dorong em idungan. Kapekísa somoi time em nan andas ko kamulo. Apim do palan. Apim do palan idun. Do mamul ilama ya. Apim do ada yang kayak apim do tu ai. Donyi uang kayak apim do dong dalo rong em mana nulen dun eh. Dalo nulen la ro darkar dong ai. Ro darkar dong aba. Ruam nukok dung. Nukok dung ai. Nah, siyum siro to dekep ima tu. Siyum hiro dekep ila ima. Ila bulu ima da. Supak ingko pe pori pokol ila aing ako pe da ikana. Ngolu tu dolung em pura ingko dung ai. Jomi bo dung ai ah. Gudem tu ngolu gude Solung aranam tu ngol mepang matu. Ngolu genamem. Na abu iga bo nama em. Yum te ngol darkok lamin ingko nogin miri moyem ko modungan. Pa darkok dung. Pa darkok ya ai. Acha, delo tabung ingko ma musu lo ya iduan. Tabung dolung lokke atí ko imelo ko, atí ko imelo ko, musup lok la tabung milen don dolung lokke. Ma, musup lo ingko yuem nudung, gidang ngolung nuko sopeng kahudung. Lanai. Lanai ba. Ngoluk kete. Lanai ba lo nudung ane ponung. Delokke aba lupe iyem eko abang, binyat abang, yegul abang kadunan na ngoluke lo. Jeb la ingko dung, yo angumem nudung. De yo ingko, dem musup lo nudung ai a. Delokke yume adengem bedang enam legam ngoluk sopeng kasudung ngoluk ingko. Nupom kahudung. Yuma dengem gom ingko em 3 baji lokke nulen na. Ngol ingko dung. Ingko lope 5 baji, 4 baji atí lo nulík dung a. Nulík tuan. Ido kom bedangem en ngodu nana. Ingko pemilok enyem telok du sangamo telo. Rokai polang kula. Dem aba dem luinik ye elo ingko hok minyong amo hok lulang kula. Kumpu lang kul idu nana. Agam lok kom endung, agam lok enyem ingko yadung, mena yadung. Pemilok enyem bodo dorem ponu idu. De idol adang ada ludu nana. Takam tu lima ta luin nama tu. Ma, ip ko kadu nana. Ip podu nana. Delok luturu, delok yuma konem lulen nyeku idu nan. Delo noluk deke berhasil la ponung ila idung eme ngolu emum tan nama miu yame seduk dung ai. Miu yame seduk dung ila yem yepe ye nama kom kadung nurune deke idungan. Ye nam de, ye dungan ande. Ido kom, ye do kom tu muri iri humang nam dem imanana. Oh. De, aya tu ai ngoluke del. Hupak ke, ye bo pete huimang. Ye bo pete. Ngoluk ye dem aya tu ai a. Ngoluk ye dem de orek pe. Ye yem inama muma mul de bo ma de a. De bo, de lo ma de, dekep ikai ai. De lo muri ikai. Ai tu ai. De hupak ke ingko kedar, porin ko kede tu. Kangem ko oyam la, angong iyam la idu tu. De buli mun hunam ngol ka matu. De ngolum tu rasil gedung em, umun hunam dem amie ka indu tu. De tu umun hudokom ingko matu. Mumun humam. Mumun huyam ma. Mumun huyam. Delo muma mulo muma ngam ikendung, delo muidu mulo. Mumulo aku malang ke amie nana. Oh, oh. Anabu. Oh, delo na tong, deke penan, sebo hudungan ai. Aku malam mana de mumang. Oh. Aku mamulo na muyen e. Deke pen ngoluk niom ba itu ana. Hupak ke deke imang a. Ngoluk aku doi ngem hupak mepakan ngam. Mepakai. De ngoluk tu, ngoluk ngam ingko miku irekan e. Hupak de ngoluk am kere bijak. Roba tak lega tabung ngam ngoluk made ingko ne. Dolung ngam dubom lakin ne ai. Aro pe kom doi dormo along em kin mang kom aba ana abu yelo dem ngol pura ho taon gedal ye dokom ingko dung mengku sudu nama de. Deke itu ai, deke itu ai em lana. Dem na ngol agini om mepak hulu mang ho gedokom ai doni polo. So taon no dunggo dokom e. Agini om ngol kendire hudol mepak lamang em doni polo ngol ho gesudun e. Binyat bidiam bidung ai. Bidung. Gede idiam isu isudung. Taon radal du dokom. Ana abu niom em isudung ngoluna. Acha, delo nonyi telok Padam telok Pasighat town ho tokto ai. Tokto. Edi lo tokto, edi sono tokto nonyi. Ngo ingkol tokto. Boji kaya. 81. Ale lok ga tokton. Ale lok na tokton. Aba, abe ale bula a. Ale lok tok dua. Beda ho ipkin na. Ipkin na. Yo ibdu tu a. Adi ko lagi don delo ale lok endo Padam lo telok ke Padam telok ke Pasighat ho endo delo. Delo yo ibdu tu tel sili tel. Gutu mamel yo nyik ibdu da. Gutu mamel padul ibla. Bodak lo ibla idu tu a. Gedung milo Sili tel ibla. Ho Pasighat so Pinggor gamdung. Sili ke lang Padam pensa mote adu. Pasighat si monge adu. Sili ke lang. Acha, acha. En ngahunam ko kadungan ami. Dem, pimpu kela nol enyam dunga ya? Pimpu dogun kela andung. Medala pi mopem la. Iyo ma mopen amem la. Delo elok togla imelo nol musuk kolo ibdun ma ipolo ibiam dun. Ma arang musuk lon de ipton. Musuk lon ibiam la de ngol dope ko kama. Dope ko kama pertin de ari. Pertin kama tu. Oh, pensam del pertin kama ila. Ila. De Pasi tel idong rukbol ibiatu. Tel ima, Pasi tel ima tu. Oh, Pasi tel aira tu. Oh, te monge dong ai. Ngolu na, ngol areru pemin Padam me iton ne. Ho, no ibun ne reludung. Aba, bedal yo nyom ibla made entuan. De ngol kostum pange huto nama de. Supak de hike, 1 gonta, 2 gonta lok gedo itoko a. Deke ila dem aku ngoluk iname meyem lekone kableng idu namai. Sine la ripe lo te ngol yup to namai, giri kolo. Yup du namai. Yup du namai. Deke pemi iton ngoluk ye namai na. Dobunem ge hula, oyingem ge hula, ila, ilan enton de, kostoru pemin de. Delo Pasighat ho delo nonyi ingkola ngol tu nonyi kolok kai kasa dong bojar lo nonyi adin kola, delo ronga me oying kola, inam hem nonyi kapak bisa nonyi ilenton. Dem, dem ngonyi te Padam te lok togla ingko lo. Amil, hajirang igol hapa ari idum huli la ipala ngonyi ingko Tasing kola ngonyi made Tasing em kom koge botuan de. Oh. Deke Umterang em ngonyi made koge botuan de. Deke ilang ilana ngonyi ilan de. Agik ome o legape made. Ome o legape. De dina ingko ome o agu ke kadung, abung ke kadung, ai. Ila made ngonyi, ai, ome o legape ngonyi gina mem hupak lo pete ilik dung. Deke ben kosto neke made. Delo nonyi deme ila idung me adin ingko kidar ko melo kom tu license lagi dung, gakot lagi dung, ai. Gakot lagi dung, gakot lagi ma, nonyi kape kesa dam gakot dam ilan, nonyi tu pori mangam dung. Dem, migom kidar dem office tel, ingko, agi nyobu napalong, mi bahula, hidara migom bulum, license ilen bilang ka emla, office lo te, pori madokom, office lo te ala, luyam huto namna. Dena, adin konan ilen bi em, migom DC duna ke dem, kerape, deke pen iton. Dem mane adin ko nama te ingko dutu. License kama komo mai, em nama made. Age, mum giam huto nama de, pori madokom. Dem. Del migom ke dara BA bimang emma, ima? Aba, BA, ngoluk agom, ingko nama, ayado manso nama tu. Bima bike nyima tu. Du ingko em kom, du pe kom bido. Ingko license em te bido. Deke pena. De tu, age upai kamang, ngolu tu pori madokom. Age, ingko lok nyobu napal. Ral nam kotir long ma. Kaburing gubom lama di isuton de. Isuton. Delo tu ingko upak kisa pertin ingko kidar abu kidar abung kidar kom tu holo Pasighat duna kamang. Duna kamang. Delo ingko kidar ke igul penam, sanggul penam, noning kanggul penam kote kamang. Kamang. Dan nonyi petom ila kape kisa mana delo, dem ila etet etet ila nonyi kape kisa aru mana ingkoton. Dem, pensam hupak kelang delo kangkut sue kom kape kisa kadun. Dem kangkut sue kom hupak aro abu buro te ingko kai hupak tahun ho boje yang ikai delo tu aro abu buro ko te kamatu. Idokom tu ngonyi ke de, ngonyi ape ral nam kotir long na. Isuton de, de ami ingko mape. Ami anying melo tu. Aki si bema itu. Kenol adu. Kenol. Piomul piona gami. Piomul piona gami tu. Big mangi, gomul mangi nak emi. Dem piomang, pioma bo mulo agi ke ingko so ilnam ho isunam, Ami delu ampeng ami kídarem te age aya dope manhula ilama de ingkoton. Ngonyi ho town no dunggoton ne. Dem dulama de ngonyi nolum bulum tabung o kídem te ngonyi ankepe. Ingko age ang osudope. Dema de tabung nyanyi em musukai ai. Dekepe made. De ngonyi hi omba Duli bulum ola, ma Jayanti bulum ola. Pertin tabu dem ngonyi tete ito yam bidu. Arope? Em yam dung, ngonyi te em yam dung ah. Ko legape? Amin mun mana? Amin mun nam kai mak biro kídem teng. Mun penama ko mun ni mana? Mun ni mana? Ko legape? Age hutung idem biro kídare bojik aya bidung. Ingko ma Jayanti merang pura penem gomre bila. Aya bo huto ai. Budi nyanyi onam tabung aya bo hul asirbad pangkatu, aya bo hunam lega. Nyanyi ngonyi dugru ne kan. Ko oke nama abu aya nam kamang. Kamang. Acha, delo nonyi tu ngomaram se, toyang kira ma ingkola itutung, manen matetung inama, nonyi arigan tudung em dungai. Tudunan arigan mamil de ingko. Lodi ke endu. Apim dopan am kamai. Da ido ma ejo ikai nonyi arik dem medo kama iya da hupak asap dulu dolaru da hupak tu. De ejo him lal ngonyi iyan kakun. Boi bojar am te ilu imang, arik am ma ilu huka. Kerapa tu ai bojar mulul idung ai. De hupak ingkomang, jotonam dupe dunggo de ikanana, ngolu tu exercise ilu dutu. Ngolu tu dolung amie tu. Inama tu dupe dunggo dunana, den agi ke exercise legape na, arik dem idune. Arik ipoi lagi yen, iye tu, ai ngoluk legape na. Delo nonyik ingko hupak, telokke Padang telokke tokla holo iye sara hupak dula ila nonyi arigam kom idung, ingko kom idung. Da hupak bojar sojar kom ila nonyi anyong ko pala dosula dusudung ai. Dusudung. Dusudung. Ipala nonyik agom hem toto pertin peto matan maye. Abut abut ami kídar dolung abut kom taiye. Kaye ai. Iye me takam Adi legape, ingko legape, omo hupak ke sisana, ke sana legape nonyi ingko na atiko, agom ko polik di pemirun. Dem di pokin biwa. Made. Mana nonyi ke ingko lo ke experience ai, experience lo to nonyi ingko lo ankinam la, ingko lo sisa lo nonyi kapana kostok paton, deke kosto delo ila nonyi deke ibat sukai. Deken ayo kono tu hupak ko menungol kapa imilo, mene kado tu. Sium siro ke ko kira kom sisana kadung. Yang bulum kapa kisa no manyen ro, ayo kono rogu iken mang, ayo kono marta dung, dekem ina kita kapa kisa no, nonyi poil luil ko pobilain. Dem dol ko lega dem ingko, iye. Ingko, ane abu agomem ai tan, ingko dung. Kue kom ai bie duna made. Ane abu agomem tanman nade ai mang. Ane abu agomem tatpoi lagi duna na. Gilenyem kom ane abuem asibat lapa lagi dung ah. De gitu lo kom ai dutu. Dekep iman, gotonang kadutu. Bu, aku maral buyar marla dekel la gilen ilenyem kom bu, ingko mape. Ome ue depe epe gedok kom ane abuem kum sulangal gepe lagi dung. De ingko ye. Dena ye tudak tilokom aina baina na. De ane abuem dok dek lok lek dipe mope ina kedare tu getil boje gotona padu tu. Paye de ane dema, ane abu dema di Donyi Polo ah. Dem Donyi Polo ane abu muyam hunan aiduna. Olung menama. Au, kejek sima. Noa abu yane, bu abu yane. Ngona abu yane. Bu abu yane. Bu abu yadung. Nonyik pensam lo, mane, boje engko katon de anyo geping ko. Dem po, dem nang onyim po bimang ah. Kap ito nadi. Di pi de kata om do ingko hike lebung ato bu ta om do ane. Oh, mane anyong ko katorung mane geping anyong ko mane longa ta ruro to ai ko. Aba. Longa ta lo to idol ingko imang boje oru ko atel ko oyem onam kesa ingko anyina pena dem ko. Osang gado na ite. Ila pelba kula. Bu, ala lebu nga bu la ito podungai. Ane de. Dekepen. Ido kom de ingko atik doto hol. Ada gonta atik ko. Gonta atik doto pe. Doto pe. Pelba kula. Tokai mutuan amai ke bumteng. Ako bala du. Delo dem oku bem iko delo. Lebu nga pelba kuto naike. De ngoluk Adi de tuai, potal kamang. Potal kamang. Posto to namali. Ada. Opum hino delo nonyi pato madan turne ai, abit kamang. Delok somoi delo ai. Delok somoi del ingko. Komkar telo na ingko toni to bunga ngonyim abu yana kat tatton. Komkar te opum ko kakai de si te de pe em tonai ke. Toni to bunga nam ko. De ito kom. De na ngonyim abu ya, abu dubo. Abu dubo pe. Ngonyim olama de dem amie mun padun, opum. Opum kamatu. Ngoluk padang tel dolu ngako. Jeru te ngonyim melam lok kato toyung toying. Opum tat bohudu tu. Tat bohudu. Dolung, mibo dolung kem kom na. Opum hi arope mio rupen itu. Mio dot bupen itu. Sa era dolung airu do, ngok nyanyi anyi ke agom manyong ko tat binam legape. Ngoke YouTube channel aipe subscribe bilangka, Dasiang Talks, and share bilangka delo agom ati ko bunyi ke ago talle dung rumilo, comment itoka, ngo bunyi ako alangkul uyeku. Airu do sa.